Заманхъулы ныр мӕйы дӕргъы нӕ кусы бынӕттон афтек. Бахъуаджы рӕстӕг хъӕуы цӕрджыты бахъӕуы Беслӕнмӕ цӕуын. Ацӕргӕ адӕм тыхсынц, фӕндаг дард кӕй у, уымӕй. Сӕ хъаст фӕхӕццӕ кодтой суанг республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Уый бабар кодта хъуыддагыл бакусын. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Заманхъулмӕ ӕмӕ базыдта, ныртӕккӕ адӕм цы уавӕры сты ӕмӕ сын бӕрнон кусджытӕ куыд баххуыс кӕндзысты. Къутӕрты Аидӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Хъуысаты Зауырбег ныр 12 азы дӕргъы у рынчын. Йӕ къӕхтыл ма куы лӕууыд, уӕд куыста ӕмӕ бинонтӕ дӕр не бон уыд. Фӕлӕ йе нӕниздзинад ӕнӕнхъӕлӕджы фӕцудыдта ӕмӕ ныр тухӕн кӕны. Йӕ бинойнаг йӕ фарсмӕ ис. Цыдӕриддӕр ӕй хъӕуы, уымӕй йын ӕххуыс кӕны, уӕдӕ йын хостӕ дӕр бирӕ хъӕуы. Раздӕр ма цыдысты хъӕуы афтекмӕ, фӕлӕ ныр бӕстыхай мӕйы дӕргъы у ӕхгӕд. Зауыр зӕгъ фынддӕсӕм аз рынчын у. Мӕнӕ мӕ аптекӕ уыди, фӕлӕ нал и, иуртӕмӕй нал и. Мӕ Беслӕнмӕ цӕуын мӕ хостӕ ласын. Мӕхӕдӕг дӕр ахӕм гыццыл чызг нал дӕн мӕ дыууӕрдӕм рауай-бауай кӕнон. Мӕнӕ аптекӕ хъӕумӕ курс лечени Зауырӕн кӕны 12-14 мины. Хъуысаты Еленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы афтекы алы хостӕ дӕр уыдысты. Адӕм дӕр ӕм цыдысты. Еленӕйы сыхаг Хъуысаты Батырбег дӕр у рынчын. Йе нӕниздзинад кӕддӕр фӕцудыдта ӕмӕ йын ныр ӕппыныдзух фӕхъӕуынц хостӕ. Ӕнхъул аптекӕ нӕй. Мӕ цӕй тыххӕй дзы нӕй, уый мах не мбарӕм. Уыди дзы, мӕ цыдӕр фӕци. Мӕ цы фӕци, уымӕн бӕрӕг нӕй. Кӕй бафӕрсай, уый дын зӕгъдзӕн, уӕлӕ Беснӕлы хъӕуы лас. Стӕй инвалид дӕн мӕ цӕуын мӕ бон нӕу. Дарддӕр куыд кӕнӕм, уый нын зӕгъут. Кӕд-иу Заманхъулы цӕрджытӕ раздӕр афтекмӕ цыдысты, уӕд ныр та сӕ курдиӕттӕ хӕссынц хъӕуы амбулаторимӕ. Амбулаторийы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг тыхсынц, хостӕй хъуаг кӕй ййафынц, уый тыххӕй. Фӕлӕ хъуыддаг тагъд рӕстӕджы хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа. Махмӕ аптекӕ нӕ кусы ӕртӕккӕ мӕйы бӕрц. Уымӕн ӕмӕ нӕ аптекӕ чи у, хъӕуы аптекӕ, мӕнӕ ахӕм нӕ тӕккӕ фарсмӕ ис, нӕ амбулаторийы фарсмӕ уыди нерентабельный у, хауди фармацеямӕ. Ӕмӕ йӕ сӕхгӕдтой. Фарста ӕвӕрд ӕрцыд Рахизфарсы районы рынчындоны сӕргълӕууӕджы раз. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ лицензи цӕттӕ уа. Уыцы лицензи куы райсой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ма адӕмӕн уыдзӕнис ногӕй йӕ аптечный пункт уыдзӕни та аптекӕ. Куыд уынаффӕ рахӕссой, дын мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ адӕмӕн уыдзӕнис уӕд уыцы хорз хабар конд ӕрцӕудзӕни. Хъӕуы цӕрджытӕ ныртӕккӕ хостӕ ӕлхӕнынмӕ цӕуынц Беслӕны хъӕумӕ, фӕндаг дард у, ацӕргӕ адӕмӕн та сӕ бон нӕу ахӕм дард фӕндагыл цӕуын. Хостӕ куы хъӕуа, ӕз дӕн рынчын сылгоймаг, 84 года мыл цӕуы, ӕмӕ такси ма дзурын, мӕ такси рцӕуы, мӕ йын дыууӕрдӕм 700 рублей бафидын ӕмӕ хостӕ ласын. Знон нӕ сывӕллон уыди рынчын, ӕмӕ ӕнӕхъӕн уынджы фӕзылдтӕн, зарапонижающий таблеткӕ никӕмӕ уыди. Ау, ӕз уой тыххӕй Беслӕнмӕ куыд ацӕуон, кӕд мӕ пенси 10 000 йеддӕмӕ нӕ исын, ӕмӕ дзы такси дӕр ӕххуырсон, сывӕллонӕн дзы кӕнон, мӕхицӕн дзы кӕнон, мӕ рынчын чызгӕн дзы кӕнон. Махӕн не сфӕлдыстадон къорд ацы фарстайы фӕдыл бацыд организаци «Фармация»-йы разамындмӕ. Уыдон нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй Заманхъулы афтекыл цӕуы фӕндзай азӕй фылдӕр. У тынг рагон, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ кусӕг дӕр нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Гъӕути аптекитӕ ӕхгӕд ӕрцудӕнцӕ уой туххӕй косгутӕ нӕййес. Косӕг гъӕуй, гъӕуи ка цӕра, кенӕ ба гъӕумӕ ка цӕуа ма аптеки ка коса, ма имӕ уӕхӕн образование ку да. Аптеки гъӕуама косонцӕ специалисты, уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ, кӕмӕ ес специальное образование, то есть косгутӕ ка зонуй хуасти хӕццӕ косун ма ка зонуй адӕми хӕццӕ косун. Заманхъули аптекӕ дӕр ӕхгӕд ӕрцудӕй, каси куста, еци аптекӕ уоми еу дӕсӕмӕ анзи ӕй, каси куста, и баси куста еу дӕсӕмӕ анзи. Ма нур ба пенсимӕ рацудӕй ма ин ци бакӕнӕн, заставить не искӕндзиан. Куддӕр си косӕг уа, косӕг, каси коса, аптекӕ косдзӕнӕй. Махӕрдигӕй мах цӕттӕйан гъӕуи аптекӕти цӕмӕй косонцӕ, хеуоба. Фармацияйы кусджытӕ ныр зӕрдӕ бавӕрдтой, хъуыддаг цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй сраст кӕндзысты, уымӕй. Ӕрмӕстдӕр хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй дӕсны специалист ссарой, уый тыххӕй. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.